Jangx mbuo baaux nzung gorngv awesome God, hei fu haic nyei Tin-Hungh. Mbuo gengh mbuo buoqc zaangc dauh Tin-Hungh za'gengh hei fu haic nyei Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh wuic Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo jauv mingh taux baengh orn, mingh baengh orn nyei nzuonx. Yaac laengz zingh, yaac laengz zingh haic Tin-Hungh jomc mengh caux jienv yie mbuo i dauh la'kuqv bun yie mbuo forng-zeic mbuo yiem njiec nyei mienh oc. Yiem wuov jiex taux ndorm jauv lomh jongv daaih, haiz hnyouv mv henh deix gamh nziex gau, duqv mbuo daaih taux naaiv zuov ziangh hitv mv maaih duqv bieqc ndau wuov zoux leiz-baaix mv bei nor, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx. Tin-Hungh ganh daaih bun wuov janx koi ziangx maaih mbuo yaac mv zuqc mingh lorz ninh, ninh mbuo koi ziangx mbuo yaac mv zuqc, mbuo yaac mv zuqc koi, yie mbuo koi yie mbuo yaac mv haiz oc. Mv baac Tin-Hungh haiz nyei ni, mbuo hnyouv hnamv taux Tin-Hungh buonc ndaangc nyei. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Norm wuic yie mbuo mingh naaiv, ninh mbuo nyei houx dauh gorngv oix zuqc henv yietc zungv janx-daamv, oix zuqc henv yietc zungv janx-daamv. Mbuo henv zungv janx-daamv maaih weic zuqc mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Dongh wuov mv kaux Tin-Hungh wuov deix gamh nziex, dangv faix maiv maaih doic oc. Mv baac dongh wuov kaux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, sienx kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz, sienx kaux gorngv mbuo Tin-Hungh gengh fei fuc haic, maaih qaqv haic nor, mbuo zoux wuov haih zoux duqv mingh oc. I just want to say that thank you, thank God for being our protection, guiding us as we went to the camp this year. We learned about being strong and courageous, you know, believing in God. You need strength in God. You need courage in God. Trusting in Him, He will provide. This year's camp is about being courageous, being strong and courageous. Well, you know why? As a Christian, we have enemy, enemy that's very strong. That enemy is a Satan. Unless we trust in the Lord, the Almighty God, we will not be able to defeat the Satan. That's what the message at the camp was. So ih hnoi nyei Ging-Sou yie mangc taux se wuov Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'5 mingh taux da'6. The message today is from Proverbs 3, verse 5 to 6. I'm gonna read in English and I'm gonna read in Mien. The reason I'm doing Mien and English back and forth because Carlos here, he can't speak Mien, and some of the young people back there. I did not prepare to speak in English and Mien today, but this morning, Uncle Sam said, "Oh, we have a guest that speak English, he can't understand Mien, you need to." And I say, "I don't have PowerPoint, but I have my message in both English and Mien, so I'll try to do back and forth so the young people can understand and Carlos can understand." Zoux mbuo doqc oc, in English first. It says, "Trust in the Lord with all your heart, all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your way acknowledge Him, and He will make your path straight." Okay, that's trust the Lord with all your heart, number one. Do not lean on your own understanding, number two. Acknowledge Him in all your way. When you do all these three things, God promised to make your path straight. So I'm gonna explain what this means today. So, ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv, oix, Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'5 taux da'6 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Yie duqv zunh jiex norm topic nyei jiex daaih wuov, yie zunh nyei gorngv taux, yie nev taux gorngv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz mbuo puix duqv mbuo sienx nyei, puix duqv mbuo zipv nyei. Mv baac ih hnoi yie oix nuqv taux mbuo longc nzengc hnyouv sienx kaux Ziouv nor hnangv haaix nor, gauh mengh baeqc. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, meih zoux yie mbuo Ziouv. Meih beu jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei taux ih hnoi. Ih zanc yie zunh doz yie mbenc nyei, gunv yie mbenc ndongc haaix lauh ndongc haaix camv, mv baac Ziouv aac, tov meih ganh dorh jienv yie bun meih longx nyei nzuih gorngv cuotv jiex joux ei meih nyei eix. Dongh yie mbenc nyei dongh mv horpc, meih hnamv bun yie gorngv. Dongh yie la'kuqv mv jangx hietv jiex, tov Ziouv yaac bun yie haih gorngv zuqc zuqc ei Ziouv nyei eix. Tov meih dorh, bun Singx Lingh dorh yie gorngv, yaac bun wangc nyei yaac ei Singx Lingh paaiv bun ninh mbuo mengh baeqc haih zipv duqv yiem ninh ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Dorh Singx Ziouv nyei en, yie daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Naaiv gorngv ga'dien dien wuov background, gorngv wuov ninh naaiv cong-mengh waac naaiv wuov, Saa^lo^morn fiev bun ninh nyei dorn. Hnangv mbuo, mbuo baeqc domh mienh naaic, mbuo hiuv, mbuo hiuv duqv gauh camv, mbuo duqv paanx jiex, mbuo duqv hiuv liuz mbuo oix gunv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix njaaux mbuo fu'jueiv oc. Saa^lo^morn benx yietc dauh guai haic nyei, cong-mengh haic nyei. Mv baac ninh ei ninh ganh nyei bieqc hnyouv ninh zoux maaih ziangh ninh nyei maengc. Mbuo mangc ninh nyei maengc nor, mbuo buatc ninh setv mueiz cingx daaih aengx daaih nqaang sienx Tin-Hungh, maaih douc ninh jiez gorn nyei, jiez gorn ninh za'gengh kaux nzengc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh. Zuov huaav Tin-Hungh za'gengh bun ninh maaih cong-mengh longx gauh, gauh guai jiex daaih nyei, gauh wuov ndaangc houx nqaang nyei ninh yaac gauh guai jiex, mv maaih haaix dauh guai longx ninh. Mv baac ninh hietv duqv ninh cong-mengh daaih, ninh jiez gorn gunv zoux gunv ei ninh cong-mengh, gunv ei ninh cong-mengh oc. Ninh zoux bangc ninh cong-mengh, ninh lorz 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 setv mueiz ninh gorngv, mbuo zuqc daaih nqaang lorz Tin-Hungh hnangv. Ninh hnangv naaiv ninh hiuv duqv liuz ninh oix njaaux ninh fu'jueiv, njaaux ninh nyei dorn oix zuqc hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh oc. The background of this is that Solomon wrote this to his son 'cause he experienced, he knows what it's like to not trust God. 'Cause he started trusting God with all his heart. God gave him the wisdom, the wisest king ever lived, before and after. Yet because he trusted his own wisdom and he started to depart from God, he married 700 wives, 300 concubines. Imagine you having one wife is already hard enough, and you have 700 wives. He had that many wives, and he learned from that, you know, having many wives does not make you much happier. In fact, you get more headache. He learned that. And he was the richest king at that time too. Wealth does not give you happiness either. So he was the wisest one, yet wisdom did not lead him to better happiness, happy life. So he learned from that. He's telling his son, all those things will not lead you to good life. It's trusting God with all your heart. So I wanna talk about what does it mean to trust God with all your heart. What does it mean to trust God with all your heart? It means you trust God completely. This word is translated from a Hebrew word, it's called batak. It sounds weird, batak. But it means to trust, put all your weight into something. You lean on it 100% weight. Some of you have used crutches, right? Have you used crutches before? When you walk with the crutch, you put all your weight on the crutch in order to go. If you don't, you can't really move. So you put all your weight into it. That's trusting God. You put all your weight in it. Naaiv back and forth naaiv mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, longc nzengc hnyouv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo longc nzengc hnyouv sienx naaic, maiv zeiz sienx deix dien oc. Mv zeiz sienx yietc buonc, mv sienx buonc. 100%, mbuo gengh hnangv ndau wuov Janx gorngv ndau wuov, linh naaic puoqv nzengc njiec yietc nyungc, mbuo gengh ndau puoqv nzengc. Hnangv yie gorngv ndau wuov longc crutch mbuo yangh jauv, mbuo zaux mun nyei mienh mv haih yangh jauv, mbuo yangh jauv mbuo naaiv nyei crutch naaic, mbuo zengc longc nzengc qaqv maan jienv longc naaiv norm crutch tengx mbuo, mbuo cingx daaih maaih yangh jauv. Naaiv nor gengh trust, bungx hnyouv sienx kaux Ziouv naaic zuqc hnangv naaiv nor. Zuqc mbuo bieqc hnyouv nyei hnangv haaix nor, za'gengh oix zuqc hnangv nor zoux. Coqv da'yietv mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv sienx kaux Ziouv naaic, mbuo zuqc sienx kaux haaix dauh? Sienx kaux Ziouv, mv zeiz sienx ganh dauh oc. Mbuo sienx nzengc, mbuo gengh sienx Ziouv hnangv, mbuo sienx ganh dauh oc. Wuov, yiem Singx Nzung Sou 146 da'faam ninh gorngv, meih mbuo maiv dungx kaux zoux hlo nyei mienh, maiv dungx kaux baamh mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv haih tengx maiv duqv. So trusting the Lord with all your heart, that means you trust the Lord only, no one else, not even yourself. Psalm 146:3 says, "Do not put your trust in princes, in mortal man who cannot save." Because man, no matter if you're king, even if you're the greatest physician, you cannot save, he cannot save your soul. So our object is to trust in God. Mbuo horpc zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo sienx kaux Tin-Hungh gauh dauh hnangv. Yesu gorngv, Ziouv Yesu ganh zungv ninh daux gaux ziangh hoc gorngv, maiv zeiz nyei eix sueih meih nyei eix nor, Zaangc Diex. Ziouv Yesu hnangv naaic zoux mbuo mv zeiz horpc zuqc hnangv nor zoux fai? Bungx nzengc hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh oc. So da'yietv nyungc mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo gengh sienx kaux Tin-Hungh gauh dauh, maiv sienx ganh nyungc aqv. Mbuo jangx duqv Aa^ndam caux Haawaa nyei, Tin-Hungh heuc wuov dauh nyanc mv zoux ndiangx, ninh mbuo muangx haaix dauh? Ninh mbuo naang gorngv mbuo, Tin-Hungh naaic mv gorngv zien nor, ninh nduov meih weic zuqc ninh maiv oix mbuo mbuo guai hnangv ninh nor, ninh cingx daaih mv bun mbuo nyanc. Zuqc nor mbuo zuqc jiez gorn sienx ganh dauh nyei, mbuo ziouc mv sienx Tin-Hungh hnangv Aa^ndam caux Haawaa. Da'nyeic nyungc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic, za'gengh sienx kaux Tin-Hungh naaic, mbuo mv gunv buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo maiv tuix borqc. Janx-Meigaa waac, you trust God no matter what. Is to trust the Lord with all your heart mean you trust God no matter what, no matter what happened in your life, no matter the situation. This is how Job says in his, when he went through all those trouble, Job went through all those trouble, sickness, his family, his son, his daughter all died. He was, became what do you call it? I forgot that sickness. With all those illness, his wife said, "Curse God and die." But that's what he says. "Though he slay me, yet will I trust in him, but I will maintain my own way before him." So even though I'm about to die, even if I die, even if God kill me, I still trust him. That's what it says right here. Job says that. Yopv nyei waac gorngv, maiv gunv ninh daix yie, yie corc maaih lamh hnamv, mv baac yie yaac oix yiem ninh nyei nza'hmien biux mengh yie nyei jauv. Mbuo sienx kaux ninh mv baac mbuo haih dorh mbuo nyei naanc zingh mbuox ninh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx ninh daaih se binc mbuo, mv daaih gorngv mbuox ninh oc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv gau, mbuo gengh maiv lamh kaux aqv oc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie gengh maiv lamh kaux, yie gengh diev mv zuqc aqv, tov meih tengx yie oc. Mv zeiz gorngv mbuo za'naaic sienx, za'naaic se binc aqv, yie buangh haaix nyungc se binc aqv, mv mbuox Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux ninh, mbuo yaac mbuox ninh, mbuo yaac gorngv mbuox ninh nyei. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc, norm ziangh hoc naaiv yie gengh ba'laqc kouv haic, yie diev mv duqv. Mv baac yie sienx kaux meih nyei, tov meih tengx yie. Liuz nor, da'faam nyungc gorngv gengh longc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo sienx kaux ninh norm-norm ziangh hoc, norm-norm ziangh hoc. Mv zeiz dongh mbuo haiz, yie haiz kuh yiem deix nyei nor, yie sienx kaux Tin-Hungh. Mv norm ziangh hoc yie haiz kouv deix nyei, yie mv sienx nor, mv zeiz hnangv nor. Fai mbuo mv norm ziangh hoc naaiv yie caux Tin-Hungh nyei mienh nor, o, yie sienx Tin-Hungh, Hallelujah, amen, amen, gorngv duqv longx haic. Da'yietv cuotv ga'nyiec caux mv zaangc mienv mienh fai ganh dauh mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo ziouc naaic hnangv jaax ndau doqc nor, zorqv m'nqorngv bieqc gu'nyuoz mingh, ziouc naaic mv oix bun mienh hiuv duqv mbuo ziouc naaic mv sienx oc. Maiv zeiz hnangv naaic. Norm-norm ziangh hoc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo sienx ninh, mv gunv hnangv norm ziangh hoc yaac baac mbuo sienx ninh oc. Ezra says this, "Trust in him at all time, O people. Pour out your heart before him. God is a refuge for us." E^saa^laa Sou gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aah! Oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh, ninh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo longc zuqc hnyouv kaux ninh, mv gunv haaix norm ziangh hoc baac mbuo sienx kaux ninh, ninh oix dorh mbuo. Zuqc mbuo sienx kaux ninh. Gorngv mingh deix wuov sienx kaux nyei jauv oc, gorngv illustration. Zinh ndaangc yie mingh wuov mienh lunx wuic ninh mbuo maaih norm game naaiv nyienz wuov, hnangv nor mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Zoux hnangv naaic maaih norm don, maaih norm dieh naaiv hlang nyei baeqc naaiv hlang. Meih souv faaux gu'nguaaic, meih souv jienv zuqc hnoi, meih nyei doic nziex maaih juqv dauh, sietv dauh, mbu'ziex dauh binc daaih meih team nor. Ninh mbuo deix yiem jienv ga'ndiev, meih yiem gu'nguaaic liuz meih hnangv nor jipv jienv zingx naaic, gorngv meih sienx kaux ninh mbuo nor meih da'naaic cing njiec. Meih sienx ninh mbuo gengh zipv meih. Faaux mingh nor jiex haiz mangc mangc deix ninh mbuo faix faix deix nyei nor nziex zipv yie gorngv nor, mangc mangc faaux daaih mangc mangc, buatc mv gaengh zoux buov deix zoux ndaangc, wuov deix zoux liuz buatc ninh gengh zipv ninh nor. Dongh wuov dauh dauh naaic ninh sienx fim gauh henv oc, ninh gengh zoux naaic. Mbuo nqa'haav deix nor, mv baac mbuo corc bungx hnyouv nyei, mbuo za'gengh sienx, mbuo za'gengh king njiec liuz mbuo yaac za'gengh zipv mbuo nyei. Hnangv naaiv nor sienx fim sienx kaux naaic hnangv nor, za'gengh sienx, maiv zeiz yie zoux nyei mv baac mbuo gorngv nzuih gorngv hnangv mv zoux aqv. Talking about illustration of trust is that we had a game when I was youth camp, and the person that trust, truly trust, we make him stand on a platform like a table this high, and he stand right there, and his team right behind him will catch him. If he fall down, he will like this, and they catch him. If you really trust your team, you will fall down and they will catch you. That's the way we trust God. We put all our weight, we just let Him catch us. Every time we feel fear, we don't know what's going on, we just trust Him. He will catch you. That's trusting God. So, people who trust God in the Bible too, you know, Abraham. You all know Abraham? Abraham is the father of our faith. God says, "Leave your family and go to a country I will show you." The land of Canaan, supposed to be land filled with milk and honey, a good land. "I will go." And he trusts God. He just take off with his wife and his nephew Lot. He trusts all his heart. It reminds me of us when we were in refugee camp. When our friend that come to United States, they send a cassette home and say, "Oh, United States is wonderful." And we just believe and we just start coming here. And some do not believe and they still wait and wait and wait and wait. Some of them wait too long, it's too late, they can't come to United States. When you trust, you act on it, you do it. Yie gorngv taux wuov, zien sienx fim naaic mbuo gengh ei jienv zoux, mv zeiz gorngv hnangv. Hnangv Apc^laa^ham, Tin-Hungh gorngv heuc meih cuotv meih nyei laangz mingh ganh norm dorngx, yie oix buoz, oix bun norm dorngx meih kuh yiem nyei dorngx maaih ziex nyungc longx haic. Ninh za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh gengh mingh aqv. Yie beiv taux mbuo yiem sunx wuov, ih jangx zuqc zinh ndaangc, yie mbuo mv gaengh daaih naaiv Meiv Guoqv wuov, yie mbuo daauh guanh daauh buonc mienh yie yiem norm sunx zuqc zuangx naaic wuov, qiex maengx Sacramento, Jiem Singx Lingh wuov, ninh mbuo daaih ndaangc jiex. Ninh mbuo taux Portland, ninh mbuo atv ga'saeqv nzuonx mingh gorngv, Huv, Meiv Guoqv deic-bung yaauc haic, ninh maaih mienh camv yaac muonh nyei hnangv nor hnangv nor, duqv gamh nziex naaic haiz liuz daaih hnyouv gaengh daen nyei, oix daaih haic. Mv baac mbuo zoux gaengh zuqc zoux sou, mbuo mv zoux sou nor mv duqv daaih. Zoux sou deix gengh duqv daaih daaih. Dongh mbuo mv bungx hnyouv, mv bungx hnyouv, mv sienx wuov deix, ninh mbuo zuov aengx zuov aengx zuov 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 gau zaih mi'aqv. Ninh mbuo guon, mv bun zoux sou daaih. Ih zanc maaih ziex dauh borngz bingx jienv bieqc oc, bingx jienv bieqc naaic hnangv wuov, ninh mbuo aengx bungx nzuonx wuov. Hnangv fih hnangv nyei mbuo zuqc ei jienv mbuo sienx fim mbuo ei jienv zoux, zoux mbuo caux duqv bieqc oc. So wuov, mbuo hnangv nor longc yie mbuo nyei maengc. So mbuo ih zanc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv, hnangv Apc^laa^ham, hnangv Yopv, hnangv wuov dauh mienh king njiec wuov, yie baac daaih samx soqv deix mv baac yie zoux nyei. Mbuo mv maaih mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx kaux mv dunh yunh mv baac mv gunv gamh nziex deix mv baac mbuo zoux nor weic sienx nyei. Yie gorngv naaic se mbuo mv dunh yunh nyei sienx fim nor, our faith is not always perfect. Our trust not perfect, but if we still do it anyway, that is trust. Sometimes you fear, but you do it anyway. That is trust. Trusting God doesn't mean you're not afraid anymore. It means even if you're afraid, even if you know you might fall, you still do it. You trust Him anyway. That guy fall. He feel that they might not catch him, but he still do it, right? Do I have something here? So, mbuo, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx nzauh haaix nyungc, maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Maiv dungx nzauh weic zuqc mbuo ninh yiem wuov ndaangc, ninh yiem kangv, ninh yiem ih zanc. Mbuo gunv bungx laangc, bungx laangc bungx kaux ninh, weic zuqc ninh ziouc gorx jienv mbuo nyei. Maaih daaih janx-muangz caux jienv ninh sieqv, mbuo buonc hnangv njormh. Mbuo aqv. Seven. Hello. It happens in the camp too. Maaih daaih janx-muangz caux ninh sieqv, ninh lungh muonz ninh bueix hnangv njormh oc. Nzunc hnoi ninh sieqv gorngv, Maaih bueix hnangv njormh. Ninh maaih yaac bueix hnangv njormh, mbuo i dauh zaqc bueix hnangv njormh. Ninh sieqv naaic gaax, Maa, maa, nduov, Tin-Hungh naaic ninh norm-norm ziangh hoc nyei nyei fai? Ninh maa gorngv, Yeah, Tin-Hungh naaic awake all the time nor, 24 hour ninh awake nyei nor. Ninh sieqv gorngv, Ov, hnangv naaic nor mbuo mv zuqc gamh nziex hnangv, da'faanh Tin-Hungh naaic ninh awake nyei nor, mbuo bueix njormh duqv lorqc nor. Ninh maa hietv haiz ninh sieqv joux waac liuz, mbuo i dauh zoux haih bueix njormh yiem muonz lungh njang oc. Nzunc baav mbuo bueix njormh, mbuo la'kuqv maiv kaux Tin-Hungh, mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh njormh mi'aqv. Ninh mv mangc mbuo. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv ding liouh, zanc-zanc yiem, ninh maiv njormh. Ninh yangh mingh yangh daaih, ninh buatc mbuo nyei oc. Mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, bun ninh. Haaix zanc mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo cai oc, mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh hnyouv bun yie buangh naaiv. Zoux haaix nyungc yie hnangv naaiv nor ndongc naaiv kouv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mbuo hnangv nor nzauh gorngv, mbuo zuqc jangx zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo maanc sic mbuo buangh nyei weic oix bun mbuo duqv longx. Hnangv Yosepv, ninh buangh nyei ndongc wuov kouv, setv mueiz ninh gorx mbuo gorngv, Yie zungv, yie mbuo zoux hoic meih ndongc naaiv, meih corc aengx guangc yie mbuo zuiz. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zoux hoic yie, meih mbuo nyei hnyouv orqv oix zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh oix longc naaiv deix sic zoux longx daaih, yie cingx daaih haih aengx njoux meih mbuo. Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei naaic ninh weic oix bun mbuo duqv gauh longx dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc. So mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz da'nyeic, maiv dungx kaux mbuo ganh. So we need to trust God with all our heart when we suffer, when we go through pain. We need to remember God says everything that we go through is for our good. Joseph went through much suffering. His brother sold him to be a slave into Egypt. And he became the second highest behind Pharaoh. And through the suffering he went through, but he learned so much and he saved his whole family. So suffering might be something that God is building us to be better. So we need to trust God that whatever happened in our life, it might be God's plan to make us better than we were before, especially for His kingdom. Da'nyeic nyungc, Gorngv maiv dongz kaux ganh haih mengh baeqc. So we do not lean our own understanding. We need to trust God. Okay. So when we say do not lean on your own understanding, that means you don't rely on your own insight, your own wisdom, your own knowledge. Sometimes we base our decision on our experience in the past. Sometimes our past is not really helpful because we live in different cultures, different things. That is not the godly way. If we base our information, our decision on our past, our culture, our background, our friend who is not following God, if we learn that way and we base our information, it might be wrong. We need to trust the Word of God. So the trap is that when we trust in ourselves, is that we don't know that much. Many people think they know a lot. Many people think they are so smart, they're so wise. Yet, the Bible says they are fools. Proverbs 28:26 says, "Those who trust in themselves are fools, but those who walk in wisdom are kept safe." So if we trust in ourselves, we are a fool. It doesn't mean that we should ignore common sense. It doesn't mean that we shouldn't understand anything. It just means when God's word and our word, we need to trust God's word better than our word, our understanding. Se gorngv mbuo gorngv sienx kaux Tin-Hungh, maiv dongz kaux ganh haih mengh baeqc, weic zuqc mbuo ganh nyei cong-mengh mv gaux. Mbuo hiuv mv nzengc, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc hnangv. Mv hiuv duqv mbuo duqv buangh jiex fai mv buangh yiem mbuo ziangh maengc. Mbuo sienx gorngv mbuo zuqc haic nor, mbuo taux mienh nzaeng nzaeng ziangh henv nzaeng daaih dangh mbuo cuotv setv mueiz mbuo dongh wuov dorngx dauh nyei gauh. Yie gorngv jiex nyei, mv oix gorngv mbuox mbuo yie duqv jiex nyei gauh. Mbuo taux mbuo nzaeng nzaeng daaih naaiv cuotv mueiz mbuo dorngc liuz mbuo hnangv nor zoux. Huin bung yaac benx huin nyei oc. Mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih jiex nyei fai? Yie ganh hnangv fai? Yie ganh hngongx hnangv fai? So mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc sienx nzengc, maiv dungx sienx mbuo ganh haih mengh baeqc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh kaux ganh nyei hnyouv se hnangv seng hngongx, mv baac haaix dauh gan cong-mengh nyei jauv ziouc duqv njoux. And there's another Bible verse that said, "Our heart is deceitful above all." That means we tell lie to ourselves sometimes. Ging-Sou gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic, haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Mbuo gorngv mbuox mbuo maiv yaauc haic, mbuo hiuv haic aqv, za'gengh zuqc haic aqv nor. Mbuo mangc mbuo nyei maengc, mbuo mangc mbuo ganh maah. Mv norm hnyangx yie dorng liuz, yie bieqc dih hnyangx naaic, yie oix zoux nyungc, oix zoux nyungc, yie gorngv mbuox yie ganh, yie gengh zoux aqv nor. Oix zoux duqv ih hnoi mbuo la'kuqv mbuo guangc nzengc yiem zeiv. New Year resolution gorngv ih hnyangx yie oix exercise, yie gengh exercise loh, yie gengh zoux aqv nor. Zoux duqv ndongc haaix lauh? Maaih deix อาทิตย์ hnangv za'gengh guangc mi'aqv. Nor meih gorngv baeqc nduov maiv ganh zeiv. Meih nduov zuqc meih ganh oc. Mbuo laaic gorngv mbuo gengh haih zoux duqv, mbuo zoux duqv maiv qaqv. I^saa^yaa Sou 55 da'betv gorngv, Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei sic maiv hnangv